Ali niŋ baara baake, baake Sana UDP, m be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la. M be forumoo diŋolu bee kontoŋ na, dindiŋ, keebaa, musu kafu kee, moo wo moo be jaŋ, m be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la. Yoo, m baadiŋolu, n na kibaaroolu moyi, Gambia na kibaaroolu moyi. I be a fo la ko NPP, i la moolu le maanoolu samba biroolu to, i be a talaa kaŋ. Bari NPP ne la cawolu doolu moyi i be display la, i ko maanoo ɲiŋ cawolu ye a buusi musoolu bulu le, cawolu ye a talanta la. Cawolu ye a talanta la i la NPP dammaalu teema, i ye musoolu bali. Anduŋ Fatou Bah Barrow ko a be musoolu le sembentu yaa kaŋ wo maanoo la. Baadiŋolu, muŋ na kabiriŋ Fatou Bah Barrow be crédit ko waafoo la, Africell la noopalaa be a waafi kaŋ. A ka tara tiɲandiŋ wo sila dandaŋolu la, foɲoo niŋ kankaŋo be a fee la jee. N ko ali ye a je le a be ɲaameŋ faŋ noo. Foɲoo niŋ kankaŋo be a fee la jee. Muŋ na wo taayimoo Fatou Bah Barrow, n ko a ma wo faŋo be a la kontoŋ siimaŋ daasaama le ɲini kaŋ. Kaatu Adama Barrow buka wolu balundi. M be i je la aniŋ Sadio Mballo. Adama Barrow buka wolu balundi. Adama Barrow konoo le siyaata. Adama Barrow te wo musundiŋolu, wo moo fuloolu balundi noo. N ko ali ye i je le 2016. I la nataaloolu, ali ye i je le i be ɲaameŋ. Bari saayiŋ n ko ali ye i je le. Ali ye i je le saayiŋ i be ɲaameŋ. So, Fatou Bah Barrow ka saɲoo wulindi ɲiŋ meŋ na, ko ate ka taa NPP musoolu le sembentu yaa. M baadiŋolu, niŋ ali ka remember Sir Dawda la taayimoo, ntolu ka remember le de. Ntolu Sir Dawda la taayimoo n ka remember le tuuseemaa. A ka naa August niŋ September la. Wo tuuseemaa jumaa ɲolu le ka a dii? Japan nem sometimes, Vietnam walla Taiwan wolu maafaŋolu, wolu le ka a dii. Haa, wolu le ka a dii. Haa, Japan, Taiwan walla Vietnam, wolu le ka wo maanoo dii mostly sometimes. A ka ke tuuseemaa ti. Sometimes faŋ tuloolu si tara jee, kombiifoolu ye tara jee. Niŋ wo naata ntolu la saateelu to, n na ɲiŋ santa saateelu to, wo tumoo ntolu be jee, i si a je i ye n kii bantabaalu to, noo, i ka a samba bantabaalu to, a ka talaa bantabaalu to. Wo buka talaa alkaaloo faŋo yaa de, bantabaa to. A ka talaa wolu to Sir Dawda la taayimoo. I ye a loŋ saayiŋ alkaaloolu niŋ yaayi kompinoolu niŋ baayi kompinoolu le ka a kuruntu, i ye a dundi i faŋolu la buŋolu kono. Walla i ye a samba i la nonsensical political bureau to. Baba Jawara la taayimoo i te a je la wo maanoo ye duŋ PPP la bureau kono. Baba Jawara la taayimoo i te a je la wo maanoo ye duŋ alkaaloo la dulaa to. Because ɲiŋ saateeriŋolu mostly i ka mangasiinoo soto le. Ntolu la dindiŋyaa taayimoo, nte ka meŋ remember, i ka mangasiinoo soto. Ɲiŋ maanoo naata, a buka futa alkaaloo faŋo la suwo kono de, i ka a dundi saatewo la mangasiinoo le kono, i ye a caaboo soroŋ. Wo caaboo faŋo alkaaloo buka wo je. Ɲiŋ maani talaa waatoo siita, i ye a dundi naŋ motoolu niŋ sareetoolu kono, i ye a samba naŋ bantabaa to. Saayiŋ moolu ka beŋ bantabaalu to, noo, maanoolu ye talaa jee, maanoolu, tuloolu niŋ ɲiŋ feŋ mesendiŋo doolu. Bari maanoo particularly mostly, UDP diŋolu ɲoŋ moo dankeneyaariŋ, politician dankeneyaariŋolu fanaŋ, a ɲoŋ political party te Gambia. Kabiriŋ Yaya Jammeh la taayimoo, intimidation o be i nooma, harassment o be i nooma, discrimination o be i nooma, death threats olu be i nooma, i be doolu faa la faŋ. Aniŋ wo UDP diŋolu ye Ala muta, i ye i la jamburoo muta. Kabiriŋ Yaya Jammeh la taayimoo la ɲiŋ supply-o i ye a bee politicalize le. Sako Adama Barrow la ɲiŋ fali mansakundaa, wo le faŋo be tambi la Yaya Jammeh taa ti. UDP diŋolu niŋ a loŋ ne wolu te i daa ke la ɲiŋ maani kuwo to. I foroyaata le. I know these political party members. I foroyaata le. Aniŋ i niŋ diŋolu be bankoo le domo la, i te yanti yanti la ɲiŋ maanoo nooma. Bari Barrow faŋo be UDP la, UDP nkoolu loŋ ne, a be nuŋ UDP la, UDP nkoolu loŋ ne. Wolu mu moo siifaa ɲaadiŋ le ti. Joŋ te UDP de, joŋ te UDP. Aniŋ UDP diŋo i te wo jooyandi la. Wo le ye a tinna Barrow pareeta wo la, i niŋ Barrow apart. I niŋ Barrow separate. Wo le ne i niŋ Barrow fall out, because Barrow lafita ka UDP ke a la poosoo le kono. UDP diŋolu ka a je ko wo nte ntolu ti. Ntolu maŋ ke wo moo siifaalu ti. So UDP diŋolu dente ye a loŋ ne ko wolu bee la jambuuroo muta la le. Bari n ka ali ye dammaalu je le, i kacamaalu niŋ i fencemaalu, i joobumaalu niŋ i puraamaalu. Ali ye a moyi le i dammaalu be ɲoo accuse la, i ko kewolu le faŋo ye maanoo talaa i ye musoolu balaa la. Because Gambia diŋolu la feŋo le mu, ɲiŋ niŋ atolu ka a talantalaa ɲoo teema, ali dammaalu le faŋo be naa labaŋ na duŋ na ɲoo la. Because moolu hakoo le mu, moolu taroo le mu. Ntolu wonte ne, ntolu maŋ fo maani soŋo la Gambia de. Bari fuwaaroolu meŋ be Gambia, wolu ka i la maani bootoo struggle Gambia. Nte ɲiŋ maanoo, nte maŋ suulaa wo la, n na dimbaayaa faŋo maŋ suulaa a la. Nte la dimbaayaa maanoo meŋ lafita, n lafita i ye a domo, i be wo le domo la. Ntolu maŋ suulaa ali la ɲiŋ maanoo la, bari fuwaaroolu meŋ be Gambia, ntolu ka diyaamu wolu le tooyaa la. Ali ka wolu taa, ali ka i bali ɲiŋ maanoo la, ali ka ali dii ali faŋolu la political party diŋolu la, aniŋ ɲiŋ maanoo naata le puru Gambia diŋolu bee. Ɲiŋ mu charity le ti meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ special countries wolu le to, place like Japan or Taiwan or Vietnam wolu siifaalu, ka naa ka Gambia so a la, ka Gambia mansakundaa so a la. Aniŋ niŋ i be a samba la Muslim baadiŋolu la, a ka ke August le walla September. Aniŋ saayiŋ wolu be i la kuwo la, aniŋ Jammeh la time o, ɲiŋ siifaa le be taama kaŋ nuŋ. Bari itolu ka a political, i ka a muta le, i ye a politicize, i ye a weaponize, puru ka Gambia diŋolu soto wo maanoo ɲiŋ na. Because i ka a fo le kacoolu lem, siiseelu lem. Itolu kay niŋ i ye a fayi doroŋ i ka bula i nooma le. Gambia diŋolu, atolu doolu la kuwo ka nte balafaa. Saayiŋ Fatou Bah Barrow fanaŋ na ɲiŋ maanoo, i dammaalu be tara la duŋ na ɲoo la wo le la. N ka ali ye ko kewolu, ali keleŋolu maŋ faa, ali be NPP, ali finti ali taa dookuwo la. Ali finti ali taa dookuwo la, ali ye ali la musoolu maakoyi suwo kono. Ali ye ali la musoolu maakoyi baluwo la. Niŋ ali maŋ ali la musoo maakoyi baluwo la, ɲiŋ siifaalu doroŋ ne be ali soto la. I maŋ a je kee kendoolu, kee barakariŋolu, wolu naata, i ɲapita maanoo kaŋ, i ye a samba itolu yaa. I ye musoolu mennu ye a loŋ ko, i ko Fatou Bah Barrow ye a samba naŋ puru ka a dii musoolu la. Wo musoolu, wolu maŋ a soto. Wolu te a soto la because Gambia diŋolu bee la feŋo le ɲiŋ ti, i ye doolu balaa le, i ka a dii atolu la. Moo wo moo be ɲiŋ maanoo domo kaŋ, i be haraamoo le domo kaŋ. Because ɲiŋ maanoo mu Gambia diŋolu la maanoo le ti. Fatou Bah Barrow wo ŋaniya taa la ka maani bootoolu saŋ, ka a janjandi NPP la bureau to from Kartong to Koina. Because ɲiŋ Fatou Bah Barrow ye ɲiŋ siifaa ke noo, a maŋ a dii Koinankoolu la, a danta Kartong ne. Walla a maŋ a dii Foɲinkoolu la, a danta Kombo le. Diyaamoo minna i la NPP la. Ɲiŋ maanoo siyaata le. Ɲiŋ maanoo janjanta Gambia tonkoŋ naanoo bee le to, you know, bari i la NPP nkoolu, wolu le be a talantala ɲoo kaŋ. Aduŋ ɲiŋ mu Gambia bee la feŋo le ti. So Gambia diŋolu, ali ka ɲina le, ɲinoo be jee. So i be ɲina, i ko ali mu kacoolu le ti, ali mu siiseelu le ti, niŋ i ye a fayi ali nooma, niŋ i ye a fayi doroŋ, i ka bula i nooma le. Bari UDP diŋolu de, nte maŋ wolu loŋ wo la de, UDP diŋolu, i ye fuwaariyaa taa le, i ye konkoo taa, i ye mindoo taa, i ye saayaa taa, jutundayaa, i ye i baŋ a la, i ye i baŋ joŋyaa la. UDP diŋolu te yanti yanti la ali la ɲiŋ maanoo nooma de. Aniŋ UDP diŋolu mostly, wolu, alhamdulillah. Wolu baaɲolu, ali te i je la siloo kaŋ sadaa daanoo la, i ko m maŋ domoroo ke bii. Ali te wolu je la. A maŋ possible. N ko i ye ko a konkotoo bataariŋo bee, i be jurumariŋ NPP le. A konkotoo bataariŋo bee, NPP be faariŋ wo le to, n baadiŋolu. Bari ɲiŋ mu Gambia bee taroo le ti. Fatou Bah Barrow niŋ a keemaa, ŋaniya jawu siifaa be wolu la. Wolu te maanoo saŋ na i la kodoo la, i ko i ka a dii NPP nkoolu la. Ɲiŋ naata le puru Gambia diŋolu la feŋo, itolu ye a sika, i ye a ke politiku raŋo ti, i ka Gambia diŋo doolu ɲaawala a la, i ko i ka a dii itolu la NPP nkoolu le la. I maŋ a je kayiroo fanaŋ maŋ naa sabati i dammaalu teema. I ye a loŋ Ala maŋ tara siinoo la. So Gambia diŋolu, n ka ɲiŋ ne fo ali ye, ali ye a kalamuta wo ɲaama ye noo. Ala baraka baake ye noo. Doo la time ate buka a jiibee ko ɲiŋ ne PPP nkoo ti, ɲiŋ ne NCP nkoo ti, ɲiŋ ne doyinkoo ti. Wo maanoolu ka talaa banta baalu to. Moo wo moo ye i la hakkoo niŋ i la niyaa soto jee. Kordaalu meŋ faŋo warata, i ka a talaa ɲaameŋ, kordaalu, moo siyaata kordaa kono ɲaameŋ, ite fanaŋ na maanoo niŋ tuloolu ka siyaa wo le ɲaama. I ka a talaa baabinoolu la kuŋolu, moo kuŋo, i ka a suma wo le ɲaama. I ka a suma wo le ɲaama. Bari i ye a je le kabiriŋ Japan ka ɲiŋ maanoo samba naŋ Gambia, ɲiŋ Taiwan walla niŋ ɲiŋ moolu meŋ ka Gambia supply ɲiŋ maanoo la, i ka Gambia so ɲiŋ maanoo la. Ɲiŋ maanoo is a special gift from those Asian countries. So niŋ i ye a samba naŋ Gambia, i ka a dii mansakundaalu la. Aduŋ ɲiŋ mansakundaa meŋ be ntolu kuŋo kaŋ bii, ali ye a loŋ ne ko Demba Sabally le agriculture minister ti. Niŋ ɲiŋ maanoo naata, a be duŋ na ate le buloo kono. Niŋ ɲiŋ maanoo dunta a buloo kono, niŋ i ye a je Adama Barrow ye Demba Sabally katandi a faŋ bala, ka a use as a political weapon, wo maanoo is very wicked, aniŋ a tilimbaliyaata le. Aniŋ i ye ɲiŋ maanoo samba naŋ puru Gambia diŋolu bee ye i faŋ soto, i faŋ je jee. Itolu be a taa la le i ye a ke a political weapon ti. Ka weaponize puru atolu, i be atolu ke la forondiŋolu ti i nooma ɲaameŋ, atolu ye tura a coppiŋ coppiŋ ne nooma. This is what they are doing. Fatou Bah Barrow niŋ a la crew be ɲiŋ ne kaŋ. Fatou Bah Barrow ye ɲiŋ kodoo bondi mintoo la, a be ɲiŋ maanoo bee saŋ na meŋ na. Niŋ a maŋ ke ko, you know, moolu la diyaa la. Moolu la diyaa la. Niŋ i ye a je ɲiŋ nonsensical foundation o, i ka ɲiŋ meŋ fo, president la musoo maŋ ɲiŋ na foundation o soto la. Ŋa a miira president jumaa le a la musoo la foundation o dissolve, a maŋ mee baake? Africa le nuŋ, fo Nigeria le, fo mintoo le baŋ. Ɲiŋ ne conflict of interest le ka naa jee. Because feŋ meŋ ye a loŋ ko a naata le puru bankoo bee taa, niŋ wo naata wo bankoo kaŋ, i be a sujundi la so-called nonsensical first lady la office la. Even a maŋ taa wo to fanaŋ, i ye a nakindi agriculture la. Agriculture niŋ a loŋ a ɲanta duŋ na wolu buloo kono le, because i ka ɲiŋ maanoo samba naŋ puru senelaalu niŋ fuwaaroolu. Niŋ a dunta wolu buloo kono, Demba Sabally niŋ ɲiŋ Fatou Bah Barrow tilimbaloolu, i ka ɲiŋ maanoolu sika, i ka a samba NPP bureau to, i ka atolu Gambia diŋolu bala a la. I ka a fo le ko mennu ye karte fayi n ɲe, m be wolu le consider la. Aniŋ ɲiŋ maanoo maŋ naa wo la. Adama Barrow ŋaniya butoo be jawuyaariŋ ɲaameŋ, Adama Barrow te a la kodoo bondi la a la posoo kono, a ka taa maanoo le saŋ ka a dii NPP nkoolu la. Fatou Bah Barrow be jawuyaariŋ ɲaameŋ, a be jawuyaariŋ ɲaameŋ, Fatou Bah Barrow te kodoo bondi la a la posoo kono, a ka taa maanoo le saŋ ka naa ka a dii NPP nkoolu la. Ɲiŋ maanoo naata Gambia le, Alfudi, i ye Gambia diŋolu le sada a la. I ye Gambia diŋolu le sada a la, bari itolu ka a sika le, i ye a ke political weapon ti. Ka Gambia diŋolu ɲaawali ko, meŋ ye itolu support le, i be maanoo dii la i la. Bari i ye a loŋ UDP diŋolu, atolu meeta ɲiŋ kono le. Jammeh fanaŋ na time o, Jammeh ka a ke teŋ ne. Jammeh la time o, Jammeh ka a ke teŋ ne. Bari sometimes i si a je ate ye a talaa faŋ de, bari talaaroo buka moo ɲaafaa. Bari sometimes doolu ko maanoo ɲiŋ, niŋ maanoo ɲiŋ tootoota faŋ, a ka a samba la KGI le. I ka taa wo maanoo waafi wo le to, Kanilai for Family Farm, something like that. I ka a samba ka taa waafi jee. Walla niŋ i ye a tala itolu la moolu teema tootuta, i ye a samba i la wo dulaa to, i taa i ye a waafi jee. Bari n ka ali Adama Barrow niŋ Fatou Bah Barrow je le, aniŋ Demba Sabally, wolu ye a ke politiki raŋo le ti. Bari UDP nkoolu de, nte ye a loŋ ne ko wolu ye i la maanoolu, particularly mostly, doolu ka bo naŋ Vietnam le, doolu Japan, doolu Taiwan. I ka a samba naŋ ne puru ka Gambia diŋolu so a la de. Gambia diŋolu ka i so a la. Baba Jawara la time o, i ka a fo wo le tuuseemaa. Yaya Jammeh la time o, ate fanaŋ ka, Adama Barrow be ɲiŋ style o meŋ na, a niŋ a la musoo dammaalu le ka maanoo sika i ye a dii la APRC nkoolu la. Ɲiŋ maanoo tootuta jee, i ye a samba Jammeh, i ye a samba KGI, i ye taa wo maanoo seŋ ka waafi Gambia diŋolu ma. Baadiŋolu, taarikoo maŋ jamfa. Yaya Jammeh la time o, muŋ tuma la wo jamfata fo Gambia diŋolu be ɲina la? Sir Dawda fanaŋ na 1994, muŋ tuma la wo danta fo moolu be ɲina la? At least ntolu fanaŋ ɲaa fanuta Sir Dawda niŋ Jammeh la mararoo koto le. Saayiŋ m be ɲiŋ mara doo le kono. Bari Sir Dawda la time o, ɲiŋ tuuseemaa, n baadiŋolu, ɲiŋ tuuseemaalu ka taa bantabaalu to, i ka a talaa wolu to. Ɲolu ka ɲiŋ maanoo meŋ talaa teŋ, Fatou Bah Barrow, i ka ɲiŋ maanoolu samba i la biroolu to. I ka ɲiŋ maanoo dii la yaay kompinoolu niŋ i la baay kompinoolu la. Fo i la kewolu ka wuli ko, musoolu, kewolu ka wuli ko, kewolu be advantage la jayi kaŋ musoolu kaŋ, i ye maanoo buusi musoolu bulu le, itolu kewolu dammaalu be a talaa kaŋ ɲoo teema. Konkoo le be wo bankoo kaŋ. Sako wo NPP, NPP moo bataariŋo meŋ be NPP, wo te dulaa to. Fo ali maŋ a je kabiriŋ 2021 election o bota a la luŋ meŋ na, ŋa a miira a tili fulanjaŋo la i ye maanoolu bee daa kafu. Ŋa a miira NPP nkoolu le foloo wuurita ɲiŋ forumolu kono. I ɲoŋ moo bataariŋo, moo bataariŋo bee taata juruma NPP le. Katabaloolu, kalabanteelu. Mennu ye a loŋ ko wolu doolu be cafuriŋ i la musoolu le buloo kono. Wolu le be faariŋ NPP. I maŋ a je kabiriŋ ɲiŋ maanoo naata, instead of i ko Fatou Bah Barrow ko ate ye a dii musoolu le la. Bari i ko kewolu, wolu le be a fuufuu kaŋ musoolu koto. Bari wo be ke la le. I ye a loŋ bankoo bee hakoo. Ite ko because of ite la politikoo, ite ka wo le sembentuyaa puru Gambia diŋolu si ke siiseelu niŋ kacoolu ti ali nooma, aniŋ jooboolu. Wo le tura copi la atolu nooma, atolu la toolu, walla atolu la sadaalu. Gambia diŋolu si tara bula kaŋ atolu nooma, you know, i be wo sadaa niŋ wo ɲeelankuŋolu feefee la ali nooma. Kaatu m be wo le fo la. Fatou Bah Barrow ka feŋ feŋ dii Gambia diŋolu la, ɲeelankuŋo lem. A ka bo ko ɲeelankuŋo, i ka a fayi fencoo ye, i ka mooru kunundiŋo ye, walla puraa ye, walla muŋ fee. Fatou Bah Barrow be wo style le teŋ. Bari ɲiŋ maanoo, Gambia diŋolu, ali bee la maanoo lem. Ɲiŋ time lem Vietnam ka ɲiŋ tuusee maalu samba naŋ Gambia. Ɲiŋ time lem Japan ka ɲiŋ maanoo samba naŋ Gambia. Ɲiŋ time lem sometimes faŋo Thailand faŋo ka Gambia supply maanoo la. Anduŋ i ka i batu noo fo samaa la ɲiŋ time. Because i ka a loŋ ne wo time Gambia diŋ jamaa be suula la baluwo la le. Jamaa ka struggle baluwo la le. Wo time lem i ka ɲiŋ supply o samba naŋ, i ka a dundi Gambia bankoo kaŋ. Jawara la time i ka a fo a ye tuusee maa. Jawara buka a jiibee, ɲiŋ be NCP le wo, ɲiŋ be PDOIS le wo, ɲiŋ be DOI le wo, ɲiŋ be GPP le wo, ɲiŋ be PDP le wo. Jawara la time political party aniŋ GPP, political party doolu be jee, n ɲinata wolu toolu la le. Bari n ŋa a loŋ ne NCP be jee le, PDP be jee le, PDOIS be jee le, aniŋ GPP. Haa, wolu be jee le, wolu be jee le. Woto ŋo doolu ɲinata wo la le noo. Haa, fo PDP, haa, PDP fanaŋ be jee le. Haa, n ɲinata wo doolu la le. Bari wo tumoo Sir Dawda la time, ate buka a jiibee.